Kumusta kayo kakabsat? Iti kayat kukumang mangngeg nga sungbat yu ket naimbag ni Apo Diyos, Pastor, ket nagsaya at kami met. God is good, ket kuna tayo all the time. Dahil kakabsat iti kay kanayon nga isu iti ikarkararag tayo. Aday ti may nga gayem nga aglasat iti nadagsen a kapadasan, health problem. Ket idi nga kumusta isu na ket kuna na ket Pastor, God is good and all the time God is good. Idi nalpas kami nga nagtungtong kakabsat. Imay kanyak day chay kapanunutan ko na kasano nga daytoy nga gayem ko. Ket maibaga na nga God is good ngem kastoy nga agsagsagaba. Malagip ko kapsat day kapadasan na ni Job. Manipod iti nangato nagsaya at nga inted ni Apo Diyos a posisyon iti panagbiag na. Kana ikaddang iti libro na nga ni Job isu ti kababanangan nga tao iti daya. Ngimidi nga imay nga sinubok, dinadas, dinangran ni Satanas. Awan kakabsat iti rimwar manipod iti bibig na. Nga panangidadanes na kani Apo Diyos kadayjay ang naglasatan na nga kapadasan. No kasjay tumeten kakabsat iti agbalid nga personal na deket a kapadasan tayo kini Apo Diyos. Anyaman iti paglasatan tayo. Ammo tayo kakabsat. Ammo tayo nga ni Apo Diyos adda kada tayo. Kadaytoy pas election, aday ti may nga gayan. We call them a friend and supporter. Dagiti abayons. Tay di siyak iti nangitalkan ni Apo Diyos kakabsat iti panangit pataray iti trabaho na iti Northern Luzon Mission. Dua nga mission itata. Northeast ken Northern. May sa lang data iti. May sa kadagiti regular ken dakkel a supporter tayo dagiti abayons. Ket pinanggep damanen kakabsat nga sumrek ijay kongreso babaen kadayjay party list nga isu ti pinatakderda aangat tayo. Idi daytoy nga lawas iti wenno dayjay lawas iti eleksyon. Nag-text kanya ni Mrs. Abayon ni Grace ket kuna na pastor, hindi po tayo nanalo. Ket idi kita pinadas mimet nga tinulungan kakabsat. Gapu dayjay nasayaat nga inararamid da nga pinanday da nga lintag ijay kongreso. Ngimhanda nga nakalasa. Ket idi ba pasak dayjay answer na ni Mrs. Abayon. Diyan naglasatan da pati ni attorney ni Harlan kasjay metlaeng kuna na we did not make it. Ngem iti final note na kanya, Pastor, God is good all the time. Iting kabil ko nga last kakabsat nga message ko Romans 8:28. For all things work together for good to them that love God. Ket in kabil na sungbat na Amen with all capital letters. Agyaman tayo kinapo Diyos kakabsat. Saan na tayo nga baybayan? Dahil iti adda nga sitwasyon tayo itata. Isu nga iti panagkakadwa tayo akas may sa adakkel a klase. Sabbath school class. May sa nga bendisyon nga ititid ni Apo Diyos kada tayo. Kanya, it's a blessing kakabsat. Tapno ma-share dayjay kapanunutan
nga ikarkararag ko apo tulungan nak baban tinasantuan nga espiritu nga mangi-direct daytoy eleksyon nga insaganam nga agpay nga kami in a simplest way nga sika iti pangiturungan na sika iti madaydayaw. Isung adda tayon kakabsat nga agkakaduamanan. Adda tayon nga adalen iti lesson number 10. Kamsa bay tayo kabsat nga unagan daytoy nga leksyon dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos man nakabalin amin nga Ama. Agyaman kami iti gundaway nga ented mo kada kami nga agkakadwa kami manen o Diyos kada ito nga oras. Inpalagip mo kada kami kadigiti imun una nga siyam eleksyon nga ingkam inadal. Nga sika iti Diyos nga adda nga mangtengtengel iti mapaspasamak iti lubong ken iti panagbiag mi. Dawaten mi o Diyos nga bendisyon am ti panagadal mi. Maiturong kuma amin a kapanunutan mi. Ken ka nga sika iti ayan iti pundasyon digitoy am amin apadto. Tulungan na kami o Diyos kana kami ti sirib baban ti Santo nga Espiritu itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Lesson number 10. Iti title na kakabsat, Dimtengan dagiti panungpalan dagiti aldaw. Upon whom the ends have come. Iti paset amayulo kakabsat. Ket masarakan iti umunang Korinto kapitulo 10 versikulo 11 ken 12. Naisurat ket basaen tayo. Ket dagitoy abambanag na aramid da kadakwada a pagulidanan ken naisurat da tapno pakabagbagaan tayo adimtengen dagiti panungpalan dagiti aldaw. Gapuna timbang garup nga adda asitatakder kitain na kuma di la maikulbo. Kunanan ni Pablo kapsat, things that had happened nga insurat iti Biblia ket lesson tayo nga agbibiyag iti end time dagiti aldaw a panungpalan. Kada ito'y nga lesson kakabsat, makita tayo nga adda digiti na imbag, adda digiti dakes. That iti kapadasan, experiences is a mixture of good and bad. Gapu iti good decision na siya met dayang kapadasan. Gapu iti dakes a panagdesisyon, dakes dayang resultana. Isung adalan tayo kunana, tadayjay amang ipagpagarok. Nga niya, nga isuna ket tagita, si tatakder, amangan laeng kunana ni Pablo, maikulbo, matumba. Aday ti panagkungkunada kakabsat, nga nuulitem dayjay a mistake, iti naglabas, it is foolishness. Lukuma, ada iti may isang dalan na lawag, awan ti obstruction na, magmagna iti may isang tao. Ada iti abot ijay. Naiabot, natumba. Wino nakarkaro na, nagkuna tayo lang ng tadang arot, abot. Bimangon, nagnamanan, sumarunong aldaw, nagnamo iladya nga dalan, adadya nga abot, nga nakatinangan na, idikal man. Nayabot manan, naglamanan. Third day kasjay, ibaga kada kayo kabsat, dayjay nga tao, maag tapay, amuna lagaro din, dayjay umuna nga kapadasan na nagan iji abot,
magnamanen, ije abot, mabalin na mga lisyan. Kasjay iti kayat nga aramiden iti lesson tayo. Dagijay na imbag nga inaramid, nga naisurat iti naglabas. Isu iti tuladen tayo. Dagijay nga naisurat nga naaramid, adakes iti naglabas. Nga digitoy nga naaramid, kat isu kakabsat iti. Anya, nagbasulan dagijay ang naisurat. Examples nga rin gadok Biblia. Dawatin tayo ka na po Diyos kat ko na tayo, Apo tulungan na kami. Tapno saan kami nga nag-agbasol akas di inaramid da. Gaputa kastoy kakabsat, iti taray, iti lesson tayo. Anya, the things of the past. Anya digijay ang naisurat, nga pinidot da iti author tayo ta, iti Biblia kakabsat, na puno iti kapadasan. Ngem iti author tayo, nang pili lang ti upat a kapadasan, ang naisurat from the past, tapno da tayo nga agbibiyag iti end time, makapidot kadagiti na balitukan a leksyon. Anya digito yung upat. Umuna, iti panang parswa ti Diyos ti lubong. Mikadua, ti layos. Mikatlo, Sodoma ken Gomora ken iti maikapat ni Daniel. Apantay nga rod kakabsat, iti lesson tayo. Umuna, ti pinang parswa ni Apo Diyos iti lubong. Laglagi pun tayo, adalin tayo, it is about prophecy. No anya iti naramid ni Apo Diyos, ijay panang parswa na iti lubong, adda iti ibagbagana, kada tayo nga maipanggap iti masakbayan nang nangruna iti agnanayong. Amo tayo kakabsat, nga iti record, iti creation, kat adda iti Genesis chapter 1. Expanded iti Genesis chapter 2. Nga ni Apo Diyos pinarswana, iti amin nga adda dito'y lubong, manipod di umunang aldaw, ingana di may kapitong aldaw. Idi ang makadanon, iti may ikanem nga aldaw. Laglagi pun tayo kakabsat, iti Biblia, during creation, awan iti nagan dagiti aldaw, no saan gadi bilang the number of the day, laksid kaday may ikapito nga aldaw. Idin nga nagbayag, imay itin sa bali nga nagan, dayen nagan iti maikanam. Okay? So, kuna da, umunang aldaw, mikaduang aldaw, mikatlong aldaw, mikapat nga aldaw, mikalima nga aldaw, iti maikanim nga aldaw, adda itinagan na, aldaw apan nagsagsagana, taapay, isagana da, iti bagida, kiti amin akasapulan da, nga agpaay ti maikapitong aldaw, nga isu ti aldaw, panaginana. Daytoy Sabbath, ken iti family. Taumun una ti family nga establish ta iti may kanam nga aldaw. Ti Sabbath ito iti may kapitong aldaw. Isu kakabsat iti mangi project nga ijay umaytog na agnanayon in the eternity. Iti agnanayon. Digitoy adwa nga institusyon. Adda ijay. Lubasain tayo kabsat, iti Revelation 21 and 22. Dayjay kari ni Apo Diyos, nga parswain nanto iti baru alangit ken baru adaga. Iji baru alangit ken iji baru adaga. These two institution will be there. Basain tayo kabsat, iti imbaga ni Apo Diyos, nga insurat ni Isaiah, iti Isaiah 66, verses 22 and 23.
Na isurat, ket basahin tayo. Kas kadagiti babaro alang langit ken baro nga daga. Nga aramid to agtalinaed danto iti saklang kukunan ni Jehova. Kas tanto apan nagtalinaed dagiti putot yo kenagan yo. Ano yung first institution? Family. Kunana ni Apo Diyos, agtalinaed to dagiti putot yo, kenagan yo. Iti tunggal family at datinagan na. Anyanagan mo kabsat, no, da pamilyam, dayjay tinagan ti pamilyam. Ti karini Apo Diyos kanyam, ken kanyak akasting karina iti Israel. Nga dayjay a pamilyam, putot mo. Ken dayjay anagan mo. Agtalinaed to ijay aramiden ni Apo Diyos a baro adaga. Adajay, dayjay first nga institution, dayjay family. Ituloy tayo nga basahan, kabsat. Ket maaramid to amanipod iti may sa alutwad, agingga iti sabali. Ket manipod ti may sa nga aldaw a panagrina na, agingga iti sabali. Amin alasag umay to agkararag iti saklang ko kuna ni Jehova. The Sabbath, may kapito nga aldaw. Adda iti eternity. Adda iti baro adaga. This is the biggest argument, kakabsat, in favor of faithfulness in keeping the Sabbath. Adda iti kinatkatungtong ko nga leader iti sabali nga denomination, and thank God they accepted the truth. They are na members of the Seventh-day Adventists. Idi nabasa mi ta ibigaman natin Biblia in bagak daytoy teksto nga dadalin ta itatap kabsat ko basaem ko na. Idi binasa na the Holy Spirit was moving on her and the family. Ket nakita na nga ijay gayam umay abaro adaga. Dayjay a Sabbath nga in-establish ni Apo Diyos ijay creation. Ket adda dijay. Then I ask, what is God telling you? Are you practicing now the life that you will live with Him in eternity? Kukuna na pastor, maladingit anak ta saan. Like other denominations, they are keeping another day as a day of worship. Hantay nga mabalin nga as a Sabbath. That is Sabbath, it is the seventh day. No agngilngilin da iti umunang aldaw. That first day can never be called the Sabbath. Mabalin nga aldaw panagdaydayaw, but not the Sabbath. Kitain tayo kakabsat. Nga dayjay, nga lesson, nga insuro, at su iti na isurat, kunana ni Pablo, iji creation, iturong na kada tayo, dayjay agnanayon, nga panakiaddatay to kini Apo Diyos. Iji baro, adaga, iji baro, nga pagarian na. Mikadua kakabsat, tilayos. Kunana ni Apo Jesus, iti Matthew 24, verse 37, kas kadagiti aldaw ni Noe, kas tanto tiya ay ti anak ti tao. So it's very important nga ti kunana ni Pablo, dagiti bambanag ana aramid idi dimtengdan nga isu iti mangiturong kada tayo. Padto. Nonya maramid ti masakbayan. Taidi nga inbaganan ni Apo Jesus kas iti aldaw ni Noe before the flood, during the flood, and after the flood. Kas tanto iti ay ti anak ti tao, future.
Anya, dagijay nga inararamid dagiti tao iti aldaw ni Noe. Kunana, they were eating, they were drinking, they were making into marriage. One word nga i-describe iti lifestyle dagiti nagbiag iti panawin ni Noe. They were materialistic. Kunana ni Aposos, where your heart is, there, where your things, there is your heart. Saan adakes kakabsat nga bindisyonan na kani Apo Diyos iti nawadwad ken adu a bindisyon? Saan adakes nga ikan na kani Apo Diyos iti branyo nga lugan nga inruwar mo manipod iti kasa? Saan adakes nga adda iti dakkel a balay mo? Malagip ko ituluddak the Pastor Bert Sumera, DJ Apuda, nalain di Apuda ni Kari. Kunana ka pastor, kunana. DJ balayo ka di ka building, kunana. In the term of a 4-year-old boy, building, kunana ka, han ko nga sinumpatan. I would like to get into the mind, dahito ubing, no anya di kaya nang asawin, nga building. Makitam to na apok. Agsipod ta appointment ko kabsat ijay tugigaraw. Napan kami kini Pastor Bert kadwami lokalogan kami ijay logan na. Dimagas kami ijay balay da Brother June kay ni Sister Jean. Ijay tugigaraw. Idi nakita na da ijay nag balay da. 4 stories sa no di 3 stories. Kuna na di ubing daytaa ti building. Ti ammo na nga building na nga to. Iso nga iti kunak. Idi nanggag kon da di definition da di 4-year-old no anya ti building kunak. Kaya kunak into no makadanong ka jebalay mi saan a building kunak. It's a bungalow. Idi ada kami kakabsat dito gigaraw ta it was a stewardship emphasis. Dahil umuna nga topic nga inyasign dagiti kakabsat kanya ngayon sa Ghana iti stewardship department iti Northeast Luzon Mission. Thank you Pastor Arnold. It is materialism. I made it straight kunang material blessings is not a sin. Inlawlawag ko kakabsat dayjay inbaga ni Apo Jesus may panggap ka dayjay nabanang. Nga kunana ni Apo Jesus na mimbagpay iti kamelyo nga magna iti mata iti dagom. Ngem iti may sa anabanang asumrag iti pagarian ti langit. Actually, in Jerusalem, there is a literal the eye of a needle. Saan nga dayjay karayom kabsat nga nagriga mo nga iubon di panait? No. It is a gate. Nga dayjay kamelyo, nulumasat ijay nga gate, ket masapul kabsat nga hisqueeze itself. Makalasat. But the camel must squeeze itself. Tapno makalasat ijay. Iti kunak. Kadigiti nga kakabsat. Laglagipin yun agbasa tayo ti Biblia. Let us read it in context. Adda kadi kada kayo kunak. Kadigiti nga kakabsat. Nga binindisyonan ni Apo Diyos. Iti nakadado nga bindisyon. Nga iti kapadasan nyo. Ket kasaladay ito nabanang. Tisumbat dawan. So do not use dayan baga ni Apo Jesus kadaya nga nabanang nga parakin ka. So I gave another example kuna kastoy ko makakabsat. Adagamin ti parparikot kuna danton nga ijalangit awanton iti pamilya nabasa tayo jay sayang adda.
Nangalanda dayjay nga kapanunutan. Dayjay baga ni Apo Jesus nga kasladan tun anghel no makadanon dayjay langit. Inlawlawag ko kadayjay may nga kabsat kit kunak. Dayta nga verse sumbat ni Apo Jesus iti may nga saludsod. Iti situation was adda iti may nga babae. Adda iti limang nga kakabsat. Manipod ni manong ingganan ni ading diya kaubingan. Digiti umunang upat, nagbalin nga asawa dahil nga babae, idi na tayo digiti upat, inasawa manen dahil burida. With this situation, sinaludsod da ni Apo Jesus, Apo sinunto iti asawa dahil nga babae dyan langit. Sumbat ni Apo Jesus, agbalindan to akas anghel. Iti kunak ka dahil nga kapsat ko, kunak, manong asawa mo? Pastor ka, may isa. Do not use this verse. Taday ito nga verse kat para ka dayta. Dayjay materialism kakabsat. Dayjay panag. Kuna tayo, materialism is the love. Kabilti nga number 1. The love of material things. No, dayjay material things ti agbalin ang number 1. Ni Apo Diyos, number 2, number 3, uno, awang pekit din tapay, pinunungon dayjay ayat mo, kadigijay nga material. Iti example nga intid ko ti malam kakabsat, it is the parable of the talents. Kunak, hantay nga agpapada kakabsat, iti inted ni Apo Diyos. Akas dagito talo nga adipen na. Inikan na dyan muna 5. Inikan na dayjay mikadua ti 2. Inikan na dayjay maudi ti maysa. Listen, kung nakadagjay kakabsat niya ito gigaraw. What the Lord said. Kadayjay nga 5. Tinted na. Kung na Apo inikan na ti 5. Itatan, isublik kayang kasang nga puno. Dayjay inikan na iti 2. Kit itatan isubloy na tupat, anya di ko na naapusos, mapagtalkan nga adipen. Meaning, if by God's help, si kakabsat ko rumang ay iti panagbiag mo, kuna na ni Apo Diyos, mapagtalkan ka nga adipen. Saan nga dayjay iti problema, ijay panawin ni Noe. They put God out and they put in their heart material things. God's act of judgment was the flood. In the end, saanin kunan na po Diyos, saan kuntun adalusan tilubong babaen ti danong, no di dalusak to iti lubong babaen iti apoy. Kunana ni Pablo, datayo, he was talking to the church in Corinthians, adalin tayo, dahil napasamak. As a church, the remnant church, ibagak kada kayo kakabsat. Stay inside the church. Ureno anya iti ibaga di iti tattao. Stay inside the church. Ti leksyon ni Noah, kakabsat, he stayed in the ark with his family. They were safe. The saints, sika, masapul nga agtalinaed, agmatalek, iti iglesia ni Apo Diyos. Tapno iti ingana iti panungpalan, you will be safe. Kunana na Ellen White, the church, how frail it is, and it is about to fall. It is still the only object of God's eye. Kung pastor, kastoy mo mapapasamag iti church. Damit iti panagliriri, damit ti politiko, damit ti kasto, damit ti kasta nakatado na. Issues upon issues. Ibagak kakabsat, stay, remain faithful in the church. I'll give you a thought.
Manungal daw, ninuwe kan iti pamilya na iji uneg ti daong. Manipot ti si Sirrekda, ingana ti Irwarda. They stayed there for 371 days. More than 1 year. 371 days. Tipuntos ko kapsat iso dito. Kumusta di environment ni Noah, iji uneg iti daong? Kumusta? With all the kinds of animals, mamin nga animal alda dyan. Di ba kat sa nga makaanos no daduma, kadagijay pets nga adda dito'y balay. Ni Darwin, he loves dog, adda ti pet na. Siya may iti pets ko, manok. Agsipod tabas ti solar ti balay, nangarami da kakapsat, iti abulog, kulungan ti manok, iti daga, nga abay mi, dadyakin daga, kuna na pasor, sige, usaram deta, amoy nga uso-usa rin pa, so dadyay. Aputa si dag iti balay, very regular, almost every day, or 2 times a week, apan ku adalusan, digiti rugit. Kung natin ti manok, lugit. Digiti manok, kasama dyatak kaya aso. Tapay, smells bad. But would you imagine all kinds of animals were in the ark? Kadwadan no eh. For so long. But the point is, the safest place to stay, kunala ni Pablo, alalim tayo, the safest place to stay is stay within the ark, the church. Rimorda. Ganun eh. Niapo Diyos ng iti tulag, and He signed that covenant with the rainbow. Amuyo kabsat no basahin tayo Apokalipsis, dayjay abulalayo, dayjay rainbow, nga isuti inted ni Apo Diyos ken ni Noah. Isugayam lang dayjay rainbow, nga that surrounds His throne in heaven. Remember this, a rainbow is God's covenant. Apang tayo mikatlo, nga kapadasan, nga insurat dileksyon tayo, ti Sodoma, ken ti Gomora. Masarakan da ito nga kapadasan, iti Genesis chapter 18. Idi nga pinagpili ni Abraham, ti kaanakan ng Lot, kuna na. Agsinata, kuna na, no mapangkatilaod, agpadayaak, no pangkabagatan, pamyana na. Kaya nakita ni Lot sa the cities of the plain, he saw the plain, kuna na jaya, siging ka jay, dito yak may. Tinapanan la iti syudad, iti Sodoma, ken Gomora. Iti Genesis 18, imay kakabsat ni Hioba, ken ni Abraham. Inbagada day je mission da, je panggap da. Nga pandang nga dadailan ti syudad iti Sodoma. Ni Abraham kakabsat, malagip nga nga adadyay ti pamilya ni Lot. Ket kuna na apo, no adda ka di ti 50, dadailan di iti syudad. Kunanad ni Apo Diyos saan? May panggap ti 50. Ingana nga bimaba, iti tawar ni Abraham. Iti Genesis 18 verse 23, no? Pukwawumet aya, iti nasingpet, ama ikanunong iti nadangkas. Sana inbaga iti verse 32, saan to apukawan gapu iti 10. Nya kunana na po Diyos,
No adda iti dua a syudad. It's just like kuma iti syudad nga aginabay niya di Metro Manila, kabil tayo. Syudad kuma iti Pasay, kenti Manila. Kaya kunana ni Apo Diyos, saan kunto apukanan pukawon gapu kadagiti sangapulo. What a thought. Iti bagbaga ni Apo Jesus sa Apo Diyos ko na aan kunto apukawin, saan kunto adadaelan. Remember, kabsat ko, iti lugar nga ayan mo, you are a blessing kadayjay a lugar. Tapay, binbindisyonan na ka ni Apo Diyos, ket deta a lugar nga ayan mo, mairaman kadayta nga bindisyon. No panggap ni Apo Diyos iti mangukom, gaputa daka dita a lugar. Kunana ni Apo Diyos, saan kunto apukawen dayta nga ayan mo, gapu ken ka. Eleksyon tayo kabsat. Abraham let go. Pinalubusan ni Abraham dayjay nga sovereignty, dayjay aturay ni Apo Diyos. Iti 18 verse 33, ket pimanaw ni Hioba, analpas a panagsauda ken ni Abraham, ket ni Abraham nagsubli iti tuldada. Kunana ni Abraham, Apo, aramidem, ti kayat mong aramidem. You are a just God. Apan tayo after effect. Panda kinatungtong ni Lot, kunana Apo Diyos, dahito iti ang panggap mi. Masapul nga rumuar kayo, kadayta nga kinadakes iti ayan nyo. Mapan kayo iti turod. Your safety is in the hills. Idin rimuaren ni Lot kenti pamilya na. Nagtarayda kakapsat. Idin anakaruar digitoy nga sa santos. Kaunana ni Apo Diyos, saan kunto apukawen. Pukawen na tawan iti sangapulong. Ket idin nga digitoy nga rumuar. Ti asawa ni Lot, nangeg na iti panagtinag, iti apoy nga nagapu di langit. Nangeg na iti uni, iti puor. Ni Lot, ti asawa ni Lot, ti malyaw. Nga nagbalinan na, he became a pillar of salt. Isu nga kunana ni Apo Jesus, remember Lot's wife. Lesson kada tayo. Narigat kapsat nga talyawan digijay nga kasapulan tayo nga panawan. No surutin tayo ni Apo Jesus. No inayaban na kakabsat ko ni Apo Jesus, do not turn back. Do not turn back. Adda iti dakkel nga bendisyon. Adda iti dakkel aragsak. No dayjay panang surot mo ken Apo Diyos, saan mun asubyan dayjay pinanawang. Honestly, pimanawa kabsat, iti maysa nga kolehiyo dito i Tarlac. I was teaching in Osias Colleges in Tarlac for almost 8 years. When the call came nga agsubliak iti trabaho na Apo Diyos. Kunana ni Miss Paz Concepcion, dahil akin kukuha kan President the College, Mr. Rafanan, if you feel that you like to come back, the door of our college is open. I never look back. Dahil ayab ni Apo Diyos, iso lang tinarami ko. But, idi nag-retire namuan kakabsat iti college, ada iti may isang co-teacher ko dito Vargas. Ket
imay, di malang delya. Nagsisinarak kami, iti may isang occasion, ije Vargas, kada gijay kabagyan na, member tayo kakabsat, ijay Vargas, Baknis. Kung na Eli nag-retire kagaya man, when manang. Agsubli ka na, tagkakadwa tayo. Nung nagsubli ako makabsat, I should have been tied. ije college, no. Kuna, ni Apo Diyos inayaban na, I'll never look back. So nga itatama, mapang kami, kadigiti sa Bali. We go visiting churches. We go visiting districts to help them in their work in the crusade. Nagpintas kakabsat. So, remember Lot's wife ko na ni Apo Jesus. No, da itiin batim nga sinurot mo na Apo Diyos. Pang-asim, never look back. Mikatlo kakabsat, nga adalin tayo. Anya, mikapat gay maudin ni Daniel. Anya iti eleksyon tayo nga maadal tayo kay ni Daniel kakabsat. Umuna, dagiti anak ni Apo Diyos, lumasat da iti panakapadas. What was the test? Nga inted, dayjay aturay kanyada. They were under the kingdom of Babylon. The test was food. Idinakita ni Daniel ta dayjay lamisaan, taraon ken mainom. In surat na, dayjay desisyon na, Daniel chapter 1, verse 18. Basahin tayo iti desisyon na kabsat. Ngayon ni Daniel, pinanggap na iti puso na. Iti saan apanang tulaw, kadagiti taraon ti ari, ken ti arak, ngayon na. Saan ngayon baga kakabsat? Iti Biblia no anya, dayjay ataraon ti ari. Ngayon inbaga, ti Biblia, jay inuman jay ari, anya, arak. Idinakita ni Daniel dayjay inuman jay ari nga arak, amuna, dayjay balakad ni Apo Diyos, nga ti arak mang rabrabak, tinaingal nga inuman, managdiringgor. Amuna, nga dayjay arak mang dadael ka dayjay templo iti bagina, nga isu ti templo iti Diyos. Amuna kakabsat nga idi ang nakita na dayjay ataraon, nga dayjay ipagpakanda ka dayjay apada dang agtutubo, they should have been very privileged ta dayjay taraon ti ari isu pagtaraon da. Ngem nakita na nga dayjay nga taraon ti ari saan nga isu iti maitutop nga taraon nga agpaay ti anak ni Apo Diyos. Kunanda dyan yun ako, problema ka dito. No, hangkay nga umangan, hangkay nga uminom, siyak iti madaksan. Umutay dyan storya ko, nagkanta kami man 10 days. After 10 days, examinations were held. Nakita da, nasalsalun at da, ngayong digidjeng, anangan, kanda digidjeng iminom, iti kanen, kentaraon, inuman ti ari. They have a written test. Nakita da, nga, digidjay, nga nangan, iti taraon nga prescribed ni Apo Diyos, na sirsirib the 10 times. Is there a relationship to the mental prowess iti tao kadayjay a lifestyle na? Iba kada kayo kapsat? There is. In a very recent, just few weeks ago, taitata, datayo kakabsat, iti bulan, iti maudi nga al daw, iti Mayo, sumrek tayo, iti umunang alawas, iti Hunyo. Kalkalpas kabsat, iti
board exam for nurses. Nakadado, digiti kakabsat, nga nag-post, nga digiti anak da, digiti apo ko da. Nakaruwarda, now they are nurses. But one thing that made very special, ada digiti colleges and universities, nga itirang kuda kakabsat, kumusta? From the 50 students nga take number 1 kadigiti kanya tayo is Mountain View College, 100%. Iti Adventist University of the Philippines, addalang timaysa nga saan apimasa. Dagiti daduma SIPAC, Central Philippines Adventist College, NLAC, adda kakabsat digiti nakapasa. Ti ibagbaga iti lesson tayo ni Daniel, ken digiti gagayem na, they pass with flying colors. Anya iti adal taypay kakabsat. No end time, ti bagbagana, ti adadalin tayo, dagiti talo nga aggagayem Hebrews, ni Shadrach, ni Meshach, ni Abednego, they were persecuted. Ni purwakda, iti urno ti apoy. Ni Daniel, he was persecuted. In kabilda, iti rukib, iti leon. But remember this, in their persecutions, digito yung upat nga matalag nga agtutubo, the Lord was with them. Kunana dayjay nga ari nga ni Nabucodonosor, saan ka di nga talo itiin, bileng tayo ijay urno, apay nga upat da, kadya may kapat, isu iti anak ti Diyos. Taapay, in ka rin ni Apo Diyos, kaduain na, di kiti matalek nga anak na. Ni Daniel, kunana ni Teres, Daniel, day takadi nga Diyos mo sinakniban na ka. Sungbat ni Daniel, uen ari, kasaan asinagid, di kiti mabisin na rungsot aryon. Anyat ibagbagana, dileksyon tayo kamsa. In the future, uray pa itata. Sika, kunti siya, digiti anak ni Apo Diyos, will be the hatred, the object, itigura. Kat sika, kunti siya, will be persecuted. Kunana, iti Biblia, ti maudi nga daw, ti kabusor, nga ni Satanas, agbalinto akas maysa, nga narungsot alyon, agngir-ngir-ngir, agsapol iti dangrana alununan na ko na, ti puntiryana sika, ken iti siya. Gamlaglagi pen tayo. Ni Apo Diyos na kiadda, ken ni Noah. Ni Apo Diyos na kiadda, ken ni Daniel, ken ni Shadrach, ken ni Meshach, ken ni Abednego. Ti Diyos in karina, sa anak ngagbalbaliw, makikaduan to ken ka, makikaduan to kanyak, kadwain nanto, digiti anak na ngagmatmatalag. Ti inadal tayo kakabsat. About the creation, about the flood, and about Sodom and Gomorrah, and about Daniel. Digito'y into duda ti masakbayan. Ti balakad ni Pablo, agbalintay kuma. Let us be a diligent student of the history that happened in the past. Tapno maisagana tayo, iti bagi tayo. Iti masakbayan. But one common thing here is, dayjay a panagbiag iti panawin ni Noe, kunana ni Apo Jesus, panagbiag iti yaay ni Apo Jesus. Their lifestyle. Ni Adam, ken ni Eve,
na nagbasol da because of uncontrolled appetite. Dagijay biktima, the victims in the flood, they were uncontrolled appetite. They were eating, they were drinking. Ngam anyan nga nagpintas, adamit iti leksyon tayo, nga dadtoy ni Daniel, kandig iti talo agagayem da, timakderda iti prinsipyo, iti salunat, nga insuro ni Apo Diyos kadakwada. Instead of falling, they passed the test. Adaman kakabsat iti i-share ko. Writings from Ellen White, Counsels on Diets and Food, page 380. I-flash me in the screen, tapno mabasa yung kakabsat. Basahin tayo. Among those who are waiting for the coming of the Lord, meat eating will eventually be done away. Flesh will cease as a formal part of their diet. We should ever keep this in view and endeavor to work steadily toward it. I cannot think that in the practices of flesh eating, we are in harmony with the light which God has been pleased to give us. Sikaken iti siya. Saan kadi nga agsagsagana tayo for the translation, for the coming of the Lord. Niti kunana ni Apo Diyos. Di panlangantay kuma iti karne will eventually be done away. I will tell you the place. Celebration iti Lawag City Church. Di sumangpet kami para bangon pa lang. Iti church district pastor din ni pastor nga Neil Diaz. So nagdiretso kami di balayda. Asidig ti church. Kahit kunada di kajay elders, the elder Tudong, the elder nga De La Cruz, pastor may kapay mga raposar. Ijay likudan iti church, at da iti pagnan nga siro kabsat, ijay ti ayan iti kaslalat lam shelter da. Idi sobra ka, sinabat nak kakabsat, iti they just smell. Kunak kada elder nga mang sangsanga ili kada kami. Elder kunak, nasibay ko. I'm very sorry I cannot enter there. Nasubra kabsata, nakulong di pinagsagsagana da. I'm not condemning anything or anything. Ngem iti ibagbaga ni Apo Diyos through the messenger nga pinili na Ellen White. Kakabsat ko, let us learn to refrain from eating flesh. Ang sinapo Diyos, iti ikarkararag ko, nga tulungan na to stand like Daniel. Ti karkararag ko, ken kamit kabsat, to stand like Daniel. Babay na ti parabor nga po Diyos will stand the test. Ngem, iti kayat na Apo Diyos, iti kababalin na dyan natulnog, obedient, nga anak ni Apo Diyos, at dakuma, kada tayo. Agkararag tayo kakabsat. Amaming adakat sa dilangit. Agyaman kami kadigitoy nga naisurat akap kapadasan.
itinasantuan nga saong, pinilim nga inpasurat mo, O Diyos. Tapno da kami nga agbibiyag kadigito'y mauding alardaw. Mapidot mi digiti na balitukan aleksyon. Apo, tulungan na kami. No adu pay laeng, O Diyos, digiti kayat mo nga ikaten kada kami. Saan mi akabailan babalan ti bukod mi, O Diyos, apigsa. Ngam tulungan na kaming agdesisyon. Itid mo kada kami dayjay nga parabol. Ket ibagami akas tinbaga ni Pablo, kabailak digito'y abambanag, babaen ken Kristo ang mamapig sa kanya. Tulungam digiti kakabsat, O Diyos, nga kadwami nga nagadal itata. Tinagan ni Apo Jesus, pagyamanan mi, nga dinawat digito'y nga parabol. Amen. Amen. Ay-ayatin na kayo na Apo Diyos kapsat. Ay-ayatin na kayo man. The lesson outline will be posted in the chat group tayo or maitid ka na kayo personally. Imbag nga rabi tayo amin kakabsat.